Napay nga pumana, ma'am. Di bumangon dyan na. Inaranakop na, ma'am. Ang kumat nga spektaran, ma'am. Nga kasi dyan mapasama ka niya na, ma'am. Gusto ko na breadwinner. May ako magsabali. Ito ako na nga talaga. Sakit na ka talaga. Nagbasa na ito. Agpadang emosyonal ken saan ang maawat ti pamilya Pancho ken Vizcara ti pupusay dagiti agkasinsin a Wilson Pancho agtaw enti 35 ken ti 39 ti taw na ani Ernesto Vizcara kalpasan ang nakuryente da idibigat kalman Hunyo 14. Istorya ni Nazel, asawa ni Wilson, mayat paylaing ti sasaritaan da iti asawa na, idirabi iti Sabado, ken maudin kumanga aldaw idi kalman, ti pa nagtrabaho dagiti dua, iti paset ti barangay Anggad, Bangged, Abra. Tirabihin na, ma'am. Nagpa-order ti brief na, ma'am, in boxer na. Ang kumat, ma'am, nga spektaran nga kasi di mapasamak, ma'am. Mga 5 years na, ma'am, nga construction na nga gaputan nagsardang ti taping dadta, ma'am. Napanim extra inalatan ta supay, rekatlas mutan ko na, ma'am. Para ano, ma'am, kung marigay magtagad na. Para balon ko madagita ubing, ma'am. Narigat ko nga maawat, ma'am. Ang ko nga maawat, ma'am. Yang rod, ma'am, disgrasya mo. Ngun, ma'am, anda mga ginusto yun na pasamak, ma'am. Disgrasya mo. Abang mo ti mayati. Kuha, ma'am. Dinilaw met ni Emiliana ti panagtrabaho ti anak na ani Ernesto ital daw ti Domingo ken saan na impagarop as saanen ang makaawid as ibibiyag ti kay-kaysuna nga anak na. Kung na kay anak ko, dinilaw ko nga ron, ma'am. Kung nakapay na ko nga mapankayag trabaho ko Domingo. Kunak. Unang mapang kami tay supay nga nayon dayjay sweldon mi no malum kunana tada pag nayon nga pagbayad ti utang dado ti utang nang kunana. Agpada dagiti agkasinsin a construction worker ken residente ti barangay Baak Langiden ken kabayatan ti panagoray ti sumarunumanen nga awat da atuping dagitoy tinapan nag-extra. Iti investigasyon ti pulisya dagiti agkasinsin ti mangis istimar ti bubeda ti may sa rented house iti Anggad, Bangged. Nagusar dagitoy ti improvise nga agdan alandok. Dito'y agdan nga inusarda nga improvise nga landok nga agdan. Ket di di pinakikabit na di agdan. Naipit di diway. So tinaka-Korean kan. Baba, sir? The extension? Baba? Nagkulayo? Tikas ko na mo, di nakaipitan na di nga to. Gaputi pa nakaipit ti extension wire, nakulislisan daytoy, ken di malan ti kuryente iti agdan, anang itunda ti panakakuryente, dagiti dua. Kunati maysa kadagiti imarayat, nalabsan paylaeng ti inana anapan nagbanyo dagiti dua, amayat paylaeng ti sagawisiw, ken panag-inistoryada. Kalpasan ti 5 minutos, adda nagpaarayat kadakwadan. Adda ti umayon nga lakayon. Lakay nga sarsarokod. May na kami kinita to nilakay ko. Kunana, na kung ingkay man kita unji tao jay ag simsim pa banger kasi adda ti nagpukaw kunana. Ket nakakuha mo may san nakadapamutten kunana, ma'am. Ket inalis to mi nilakay ko amang pamikinita ta siksi kami orti tao ditoy. Idi kuan di pa mikinita, ma'am, dagjay mutten, ma'am, nga awam mutten ti puot da nga duwan, unconscious da mutten. Di may sa, ma'am, nakadapa di din nana, tapos dito di agdan, di may sa, ma'am, naisalat di saka na yung tagdan nga nakabendingan. Agben-bending sunan, ma'am, di nakabend so nga kasyayan. Kinbabadyo ulonan, ma'am, na di may sa, ma'am, ket nag-bleeding, adda nga min bleeding, ijay, ma'am, jak amo, ma'am, no, jay nakadapa day jay, dara jay nakadapa, wano day jay nakabend. Pag isumot, ma'am, nga adda jay customer mi nga nalpas nga nangan,
pinayabak dagiti police station dito yung sinalangan amam taso dato may rescue. Mapapati ani Ernesto tinakauli itagdan, idinto ani Wilson tinangtangel iti daytoy. Dagos met ang nagresponde dagiti kameng ti 1st PMFC. Naitaray iti ospital dagiti dua, ngem na ideklarada a dead on arrival. Mapapati anakaro ti sinagabada iti panakakuryenteda, anang itunda ti panakatayda. Agpada dagiti biktima nga daan sagdwa a putot, ken kid daw dagiti pamilyada tinaan-anay at tulong. Bilin ti pulisya tinainget a panagannad, ken liklikan ti panaggaraw kadagiti wirings nang runa no awan ti umdas nga impormasyon. Jessica Boreta, Balitang Solid North.